Tandis qu'alors, à force de compter et de recompter mes maigres années comme des pièces de mécano ou des pions capturés le long d'un jeu d'échecs, je m'étais habitué à ne voir dans le temps à venir que l'imminente explicite d'une partie déjà perdue dans mon esprit. Non pas une chanson de gestes recelant merveilles et miracles jusqu'à l'avant-dernière page, mais un sonnet rapide auquel ne manquait qu'un seul vers, le saut d'une rime qu'il n'était pas permis de changer. Tout le charme était là, son aller ainsi d'un pas aérien à travers les montagnes et les plaines, clandestin sans billet, contrebandier de la vie. Avant que le désordre de la lumière ne vînt proclamer sur les toits, pour qui était en train de l'oublier, qu'un autre jour nous attendait au tournant, avec sa ration infaillible de dérision et de peine. Et ce serait un jour de moins, l'un des rares qui nous restait. Je me réveille parfois, et pendant un instant je ne sais pas qui je suis. Sera-ce ainsi, la mort, poursuivre toute la nuit un soi-même qui fuit, en cherchant intérieurement, sans le trouver, un nom oublié. J'étais certes attiré par tout observatoire d'où l'on put contempler passivement le fatras du monde, et en rire ou en pleurer avec mesure, comme il convient quand on fait écho au rire ou aux larmes d'autrui. Je ne pensais même plus à l'avenir, ni à maîtriser les manèges de ma fantaisie. Ou bien l'avenir était-il, au-dessus de ma tête, un ciel clos par une fermeture éclair bloquée, un disque qui s'est enrayé et qui répète, sous l'aiguille, la même réponse inerte. Que savent-ils de la mort, eux ? Je la grondais. Ils en savent plus que nous deux réunis, et ils la regardent d'un œil juste, tandis que nous, embaumés que nous sommes dans des effluves de mots, nous ne faisons que caresser du matin au soir nos vaniteuses agonies. Et nous ne savons plus si nous avons sur la tête une couronne d'épines ou un diadème de carnaval. Il me semble que quelqu'un, un maître sans pitié, confond exprès sur ma route les heures fausses et les heures innocentes. Ainsi, pareil à celui qui titube en jouant à Colin-Maillard avec des inconnus, sous mes doigts déçus, je ne puis trouver que des monstres. Ce n'avait été qu'une vacance, une faiblesse du cœur qui voulait apprendre à mourir. Comme toutes les grandes pestes, même cet infime fléau personnel se terminait avec la pluie. En compagnie de l'eau qui ruisselait de mes cheveux et me rayait les joues, le mal se détachait de moi, s'en allait, mais emportant avec lui le moindre reste d'orgueil, et peut-être aussi la jeunesse. D'autres routes m'attendaient demain, faciles, bruyantes, communes. Les demi-convictions, les fausses bannières, je m'y serais résigné, que pouvais-je faire d'autre ? Puisque la séduction du néant était inutile, et que mon cœur se montrait tellement réticent à se laisser convaincre. Même le malheur, avec son miel amer, ne me servait plus à rien. Semblable à une vitrine rayée, un pare-brise fêlé par une pierre, riche mais d'une richesse furtive et inutilisable, monnaie mal frappée. À la fois jeune et très vieux, je descendrais maintenant parmi les hommes. Une vie nue m'attendait, un néant de jour prévu, sans une braise ni un cri. Je devais sortir du chat de l'individu pour me confondre avec les gens de la rue, qui administrent humainement leur sage petit tas de souffle et d'années.